De Krauft von onse Jedanken. Waut doonen Jedanken? Kjennen Jedanken ons daut noch faustfieren? Ooda deit daut mau, wan wie ieescht de Dinja doonen? Ooda wua kjemt daut häa, waut wie doonen un waut wie schaufen, un wua wie ons loten binjen? Wie haben aule Jedanken, ieescht komen Jedanken aun, un dan woat daut woa, dan doo wie daut, nich? Un wan wie aun Jedanken denkjen, wua komen dee häa? Woo näm wie dee aun un waut doo wie doamet? Daut es, wua ekj well een bät von räden vondoag. Woo kjenn wie onse Jedanken kontrollen? Daut es eene Krauft en Jedanken, saj ekj daut. Ekj well een kjlien bät läsen en 2. Korinta 10, 3. bat de 6. Varsch, jleew ekj, es daut. Doa rät et von onse Jedanken faustnämen. Wie sellen onse Jedanken nich loosloten un loten dee Äwahaunt nämen. De 3. Varsch sajcht, es dit: Wan wie uk en dise Welt läwen, kjamf wie doch nich soo aus dise Welt daut deit. Daut Jereetschoft, daut wie toom Kjamfen brucken, staumt nich von dise Welt, daut staumt von Gott. Un doawäajen haft daut eene Gotteskrauft aun sikj. Daut kaun jeistlichet Denkjen, daut faulsch un sea faust es, to nuscht moaken. Doa sajcht et aul, daut de Jedanken, waut wie kjennen kjrieen, waut wie aun ons aunkomen, wan wie Gottes Jereetschoft brucken toom, daut waut faulsch es aun Jedanken, daut waut sea faust woat aun ons, daut Jereetschoft, waut von Gott kjemt, kaun daut loosmoaken. Met daut, waut Gott ons toom Kjamfen reed stalt, moak wie aule Jedanken to nuscht. Un aules, waut huach un fromm utlat, äwa ons hindat, Gott emma bäta kjanen to lieren. Wie nämen aule Jedanken faust, daut dee Christus jehorchen motten. Wie sent reed, aules, waut onjehuarsom es, to strofen, wan jie ieescht gaunz jehuarsom jeworden sent, sajcht daut. Soo, de Jedanken kjennen ons en Onjehuarsom dan brinjen, wua well Paulus ons soo sajen. Dee haben eene Krauft. Wan wie dan een kjlien bät wieda kjikjen, daut jeft, opp Enjelsch sajen see strongholds, oppjebute Fausthoolungen jeft daut. Daut es waut daut kaun, doa kaun et aunfangen von Jedanken. Wan wie ons en waut nenloten, un dit es wie daut haben, un wie sent faust jeworden doa. Daut kaun schlajchte Dinja sennen, daut kaun en Drugs sennen, daut kaun en Alkohol sennen, un waut emma. Oba daut kaun uk bloos een aundre Jedanken, waut wie loten ons aunkomen, wie loten de Jedanken Äwahaunt nämen en ons Läwen, daut kaun ons doatoo brinjen, daut wie woaren faulen un wie woaren jebungen sennen doaraun. Nich de rajchte Jedanken haben, un wie haben gaunz oajch daut Enstalunk doafäa, daut moakt ons uk fuaz seenen, dan weet wie nich, wäa wie en Christus sent. Daut lat ons goanich läwen, daut wie kjennen daut werkjlich haben, waut Christus fa ons haft. Wan wie de Jedanken, waut ons nich Goodet brinjen, dee loten ons äwanämen, dan kjenn wie daut Pock goanich kjrieen. Daut moakt, daut schefft ons dan rut. Daut sajcht, doa sent emma twee Stekj, waut doa räden to ons. Eent es Soton, dee well ons emma sajen, kjikj mol no daut, waut du emma jedonen hast, wan 5 Joa trigj, daut well hee die wada väaschmieten, kjikj mol. Soone Sinden deetst du, un du jleefst, best loos doavon. Daut es soo oajch, daut jeit goanich. Dan feel wie ons fuaz, oh, nu hab ekj wada oajch jedonen, nu sie ekj wada een Failure, nu sie ekj wada jefollen. Ekj kaun nich wieda. Dee kaun ons es daut, wan wie doa no horchen. Oba derch Gottes Wuat, un derch Gottes Wuat, Jesus prooft ons emma to sajen, drei die mol wajch von am, drei die mol no mie. Wan du best vejäft, soo aus et en 1. Johanes 1,9 sajcht, diene vegonen Sinden, waut du hast, dee sent die vejäten. Dee sent doa nich mea, dee sent wajch. Un soo sajcht et en Jesaja 43, 25, doa rät et uk von. Dee sent wajch, dee haft hee wajchjenomen, hee woat ons dee nich mea jedenkjen. Un no waut horch wie dan nu? Waut well wie doa jleewen? Dit, waut wie aul haben äwareen jemoakt, waut wie aul haben äwa loosjeloten, wie haben ons hanjejäft to Jesus, nu well wie fa Jesus läwen, dan opp eemol kjemt ons daut wada aun, dan horch wie doano, un dan lot wie ons wada binjen met daut. Ooda well wie no dee Wieed horchen, waut Jesus sajcht. Wan jie woaren no mie komen, ekj hab daut aula betolt fa junt. Mie näajeld see aum Kjriez un ekj storf doa fa june Sinden, fa aule Sinden, fa aule Menschen, waut jewast sent un waut komen woaren, sajcht hee. Fa dee deed hee daut aula. Un dan sajcht hee noch, hee haft dän Schultzettel doa aum Kjriez jenaujelt un dee es utjestrekjt. Doa es nuscht. Woo kjemt daut dan, daut wie soo väl mol dolla horchen no daut, waut de schlajchta Jeist ons well aunjäwen, un feelen ons wada vedaumt, oh, nu hab ekj wada soon Schlajchtet jedonen. Ooda ekj weet goanich mea, wäarent waut ekj dan haud, daut fang ekj aun bät to beduaren. En 2. Korinta 5,17 sajcht daut, wan irjentwäa en Christus nu es, dan es hee eene niee Kreatua, dan es hee een niea Mensch. Oole Dinja sent wajch, un kjikj mol, de niee Dinja sent nu doa. Un daut es, wua wie ons aun hoolen kjennen. Jleew wie daut? Jleew wie daut, daut de oole Dinja wajch sent un wie sent nu niee Menschen, wie kjennen ons doaraun hoolen? Wan wie doonen, wan wie doaraun jleewen, daut wie nu een niea Mensch sent, wan hee sajcht, de oole Dinja sent wajch un wie sent nu eene niee Kreatua, daut es waut 2. Korinta 5,17 sajcht, nu sent wie een niea Mensch jeworden. Wuaderch kjenn wie een niea Mensch woaren? Eensje Dinkj es, wan wie ons hanjäwen, wie loten onse oole Dinja loos, wua wie hauden ons loten aunbinjen. Ieeschten Plauz sajcht et, wie sent en Sinden jebuaren. Un dan komen wie doa lenj, un dan, wan wie sindjen doonen, un wie faulen wada en Sind aun, dan feelen wie ons jebungen. Gaunz vedaumt un jebungen. Un daut haft Jesus aula betolt, wan wie daut bloos jleewen. Woa wie doa han gonen, woa wie nom Kjriez gonen, brinjen ons doa han un holen onsen Schultsadel, un dee es utjestrakjt, doa es nuscht bowen. Wan wie daut met dän Schultsadel krakjt soo deeden, aus daut en Hebräa 8,10 sajcht, hee well ons daut em Senn nenlajen, em Hoat nenschriewen, dan kjenn wie daut metdroagen. Wie brucken nich mea groote Jewäaren metdroagen fa daut Schlajchte, waut opp de Welt es. Wie kjennen daut em Hoat metdroagen. Un wan wie daut emma met han, dan ha wie een bätret Jereetschoft met, aus soone, waut met een Spess romgonen un wäaren sikj fa daut. Een stoakjret Jereetschoft ha wie dan met, nich? Oba emma wada, jleew wie daut? Un horch wie emma wada? Ooda jäw wie ons noch emma wada han? Opp Enjelsch sajcht et daut, wie sellen nich yield to the sin. Wie sellen nich opp eemol, wua wie ons loten een kjlien bät nenschlapen en de Sind, es dan, wua wie opp eemol wada metfoaren. Wan wie loos sent doavon, sajcht Paulus, dan doot nich wada no Haunt räakjen to de Sind. Ekj haud soon Bilt, aus daut, wan een groota Wajch es, un doa foat väl Traffic, veleicht vea Lanes eene Wajch, un ekj kom hia nenn von de Sied met een kjliena Wajch, un ekj mott hia nu yielden, om doa nenkomen. Un wan ekj dan opp eemol saj, whoops, ekj sie oajch, ekj wudd hia aul nich nenn, oba ekj mott bloos met. Daut es kjeen Omwäaj, daut es kjeen Trigjbakjen, daut meent foaren un met de Traffic. Un daut es waut Paulus well ons sajen. Doot nich junt opp eemol, un wan dee Wajch voll Sind es, doot nich opp eemol doa nenkomen, dicht bie daut dee junt woat metrieten. Blieft doa wajch. Jo, een kjlien bät von dit hia, waut ekj hia jemolt hab von Jedanken. Hia es eena, wan dee Jedanken kjricht, nu opp eemol kjemt däm waut aun, wua wie sajen, dit sent dän siene Jedanken, dee denkjt aun Dinja. Un disa uk. Twee Stekj, dee denkjen, dee komen Jedanken aun. Doa kjenn wie nuscht met doonen. Ons komen foaken Jedanken aun. Kjenn wie nuscht met doonen. Oba waut sajcht Paulus hia aun Korinta 10, Varsch 5? Wie nämen aule Jedanken faust. Wuarom sajcht hee aule Jedanken? Sell wie goode Jedanken uk faustnämen? Un dan sajcht hee, daut dee Christus jehorchen motten. Daut sent veleicht woll schlajchte Jedanken, oba hab wie daut kloa, dee komen von wua komen dee? Komen dee von schlajchten Jeist, komen dee von gooden Jeist? Oba waut de Unjascheet es, wan disa opp eemol, dee denkjt doa fuaz aun, wan ekj hia mol wudd met eene Ball molen. Un dee docht, oh, dän docht waut opp, jo, nu mott ekj ieescht mol kjikjen. Wua kjemt dee häa? Wäa es daut? Wäa jeft mie daut aun? Wan hee daut kaun, dan kaun hee daut fuaz feelen. Es dit waut Goodet? Saul ekj hia nu rechten? Ekj äwajäw Gott daut. Un dan woa ekj seenen, daut ekj kaun waut schaufen met dise Jedanken. Jo, doa kjemt dee vom schlajchten Jeist, waut ekj saul faustnämen un nich doa wieda äwadenkjen. Es daut rät mie veleicht wua nenn, wua ekj nich han well. Un disa, wan hee daut nich deit, dan woat et bloos oaja. Dan komen mea un mea Jedanken un mea un mea. Doa kaun hee nuscht met doonen. Hee lat de Jedanken foaren. Hee haft mol soont beläft, un opp eemol denkjt hee aun waut, jie sent auleen, veleicht opp Maschien, irjentwaut, dan denkjt hee aun waut, dan moakt hee aule Sorten dietlich, un dan opp eemol june Jedanken, dee rollen un dee rollen emma bosja un bosja un bosja. Jie kjennen dee meist nich opphoolen. Haft mol wäa soont beläft? Ekj hab. Un daut sent, wan daut deit, daut sent jeweenlich nich goode Jedanken. Dan hab ekj mol veschiedne dietlich jemoakt, waut aula nich soo es. Sent Läajes. Daut sajcht hia, wan de Fient met soont aunkjemt un sajcht, daut waut jie doa han aul lang trigj jedonen, daut hab ekj, jleew, jie han hia äwareen jemoakt, daut es goanich soo. Daut sent Läajes. Wie motten daut doa proowen to taxieren un ons sennen, waut es dit? Sent daut Läajes, ooda kjemt daut von dän Gooden? Wan disa hia am felt daut bie, waut daut es, lot et schlajcht ooda goot, un dan sajen, oh, hee weet krakjt fuaz, waut hee doamet well. Hee woat Gott daut äwajäwen, dan woat hee, am jeit et scheen. Jo, dit haft Gott äwajejäft, nu woa ekj, nu kaun ekj wieda. Un dee weet oba nich, wua han doamet. Daut deit mea un mea un mea, daut kaun hee bloos nuscht met doonen. Wan hee daut nich Gott äwajeft, sien ieejnet Fleesch woat daut nich kontrollen. Met de Tiet es gaunz enja schlajchtet befaulen, hee weet nich wua han. Lat sikj doa gaunz faustnämen von daut, nich? Wan wie woaren Soton siene Läajes horchen, daut dee doa deit, dan woa wie opp de Faul komen. Dan woa wie een Failure sennen. Dan woa wie ons soo feelen, oh, nu hab ekj wada aules oajch jedonen. Un hee woat bliewen. Wan wie daut eemol aunnämen un loten wieda komen, hee woat bliewen bie foodren. Hee woat foodren un foodren un foodren, soo lang aus wie doa aun jleewen. Un daut jeft waut faustet aun ons. un oppjebut. Un dan opp eemol jleew wie daut, daut es soo. Aul dit, waut ekj aul äwa jedocht haud, de latste dree, vea, fief Doag, daut mott soo sennen. Daut es waut de Fient ons kaun moaken doonen. Wan wie no soone Läajes horchen, dan opp eemol jleew wie daut uk. Daut es een Jedanken, waut gaunz oajch es. Onse Jefeelen, dee räakjnen sikj opp eemol sea direkt von onse Jedanken. Wan wie soone Jedanken aunnämen, dan kjrie wie Jefeelen doaräwa. Dan doo wie doano entscheiden. Krakjt soo aus wan wie Dinja doonen, ooda wan wie Dinja hieren von Menschen, waut ons woat jelieet von junk aun. Un soo hab wie daut noch emma jehaut, un daut es daut mott, un daut hab wie ons enjenomen, un daut mott soo sennen, wie kjennen daut nich loosloten. Daut brukt nich emma schlajcht sennen, oba wie sent faust doaraun, wie kjennen daut nich loosloten. Daut es waut daut deit, wan wie no de Läajes horchen. Oba horch wie no ons Voda em Himmel, dan seenen wie, dan kjenn wie daut aula wajchkjrieen. Dan kjenn wie daut, aul daut waut rom ons es un ons es enjekomen, doa hab wie Krauft äwa. Doa kjrie wie Help. Wan wie woaren en Gott sien Wuat bliewen bie horchen un doano ons enstalen un onse Jedanken emma no am jäwen, dan kjemt daut een Poat von ons. Dan sent wie met Gott toop. Dan jeft et opp eemol gaunz aundre Jefeelen. Dan jeft et gaunz jelotne Jefeelen. Dan bruck wie ons nich aunhoolen un feelt sikj soo, wie sent gaunz jebungen. Dan jeft et eene jelotne Sach. Kjenn wie gaunz frie met Menschen gonen un sennen, wäa wie sent. Wie brucken nich proowen, wäa to sennen, wäa wie nich sent. De Schriewa sajcht hia, daut es toom wundren, woo väl Menschen, waut Jesus aunjenomen hauden, jleewden aun am, sikj loten trigj doa nenn rieten, daut see sikj wada een Schultjefeel oppleiden un feelen soo, ekj hab gaunz veloaren. Dan foa wie wada met daut met, waut wie von verhäa wieren, un wie foaren doamet, un feelen wie ons soo schuldich, un dan feelen wie ons gaunz vedaumt, un Soton haft soon Jefaulen doaraun, daut hee kaun soont en ons nenkjrieen, nich? Wie weeten, Gott es aulewäajen. Un dan, wua wie sent, waut wie doonen, wua wie woaren hanfoaren, Gott es aulewäajen. Oba Soton es lang nich soo stoakj aus Gott. Oba hee kaun ons en onse Jedanken schlajchte Dinja nenn loten komen, daut wie ons doano Feelungen moaken un doano wieda schaufen un daut wie doaderch to Faul komen, wan wie doa emma wada no horchen. Wan wie doa aunfangen no to horchen, waut hee sajcht, un dan opp eemol dan, oh, dan stonen wie doch aul soo, soo woat et sennen, jo. Un dan, un daut es waut, wua wie hankomen. Wie haben daut soo foadich en onse Jedanken, en ons Kjarpa loten nenkomen, daut wie nich mea weeten, daut et nich rajcht es. Un de Fient woat ons emma un emma bliewen bie denkjen halpen von daut, waut du mol jedonen hast. Wie haben soon feina Varsch, wua hee sajcht, hee woat ons daut wajchnämen, hee woat onse Sinden vejäwen, hee woat daut aum deepsten nenschmieten, un doa woat hee ons niemols mea jedenkjen. Un wan wie doa opp irjent wudden horchen, daut met Trua toop sent, doa han jegonen un jleewen daut un horchen doano, dan bruck wie ons nich to loten aunkomen von dän Fient, daut es nich soo, daut du daut nich hast vejäft jekjräajen. Dan komen wie bat doa, wie jleewen, wie sent un wie haben jefält, wie sent doljekomen. Un leewa es no Gott sien truet Wuat horchen. Daut es woa, Gott sien Wuat. Daut es Woarheit, daut wia Woarheit, aus hee mol de Welt muak. Sien Wuat wia soo väl Woarheit un soo väl Krauft benn, wan hee säd, daut sull sennen, dan wia daut doa. Un wie Menschen haben eensmol soon kjliena Gloowen doaraun, daut daut bat doa kjemt, daut wie dolla no de Läajes horchen aus daut. Un dan lot wie ons wada dolschlapen. Dan feelen wie ons leewa no een gaunz velotna Mensch, enne Städ daut wie ons een Kjint Gottes feelen. Daut es waut hee ons kaun moaken sennen. Dee waut aul eemol rein jewoschen wia, wia rein von Sinden, wie loten daut bat doa komen, wie feelen ons wada kjeen Selfstwieet, un haben wada een Guilt-Jefeel, un wie jleewen, wie sent bloos een, wie veloaren. Daut, wie sent, haben bloos wada gaunz haben must oppjäwen. Dan sajcht hee noch, daut es een bät een Schäm fa een Gottes Kjint, mott bat doa komen. Un wuarom es daut nich? Daut es wua daut kaun hankomen. Ekj well hia noch een kjlien bät aunmolen von dit. Wan dee sajcht opp eemol, hee weet nich, wua han to gonen met dit aula, oba am felt opp eemol uk bie. Am dacht opp eemol uk een Bulb opp. Dan dacht am daut, waut hee hia woat met doonen. Nu haft hee sikj selfst waut utjedocht, waut hee doa woat doonen. Hee woat dise Jedanken, dee woat hee selfst faustnämen. Hee haft hia eene Flua un hia es een Dakjsel, hee stoppt dee aula hia nenn. Dan bie eemol senkt dee loos. Soo, nu senkt dee loos. Ekj kaun mie daut uträakjnen, woo ekj daut deed, woo daut dee mie nich mea fausthoolen. Un dan, Jan jeit daut bäta, soo, nu opp eemol kjrieech hee een aundret Jesecht. Nu jeit mie daut uk bäta. Nu woat hee wieda gonen, soo dit. Un daut woat aul schaufen. Daut hee met siene ieejne Krauft. Wan du waut jleefst, dan woat fuaz diene Feelungen woaren sikj soo spieren. Nu es et. Krakjt soo aus dee nu deed. Hee feelt sikj soo, nu es et aula wajch. Nu hab ekj daut jedonen, waut doa haft jefält. Wan du jleefst, daut du een Veloarna best, du hast jefält, dan feelst du uk no een. Un wan du jleefst, daut du vejäft best, dan feelst du uk dän Wajch. Dit es, wan wie een kjlien bät denkjen aun daut, waut Jesus doa sajcht to siene Jinja, wie see trigjkjeemen, dee han nich kunt de Teufels rutdriewen, ooda Kranke heelen, waut see hauden sullt, un dan kjemt am daut een kjliena Gloowen väa, waut see han. Dan sajcht hee, wan jie soon kjliena Gloowen hauden aus een Sanftkuarn groot, dan wudd jie kjeen Boajch vesaten. Daut es, waut hee dan to an sajcht. Un ekj deed een kjlien bät oppkjikjen, wuarom brukt hee een Sanftkuarn? Een Sanftkuarn es een sea kjlienet Kuarn, daut jeft veleicht noch kjlandre aus daut, oba een Sanftkuarn jeft een Boom, waut de mieeschte soone kjliene Kjarna nich wudden doonen. Daut sajcht, daut kaun een Boom jäwen von 20 bat 30 Schoo groot un es 20 Schoo em Derchmäta. Soon groota Boom kaun daut jäwen. Soo hee brukt een Vejlikjnis von een Sanftkuarn, woo kjlien daut es un woo groot daut woaren kaun. Un dan, wan jie soon bät Gloowen hauden, wudd jie kjeen Boajch vesaten. Un disa jleeft daut nich, daut daut jeit, soo, hee mott doa selfst met schaufen. Toom jaumren äwa soont, wan Menschen jleewen, ekj mott met miene Trubbels selfst seenen äwatokomen. Jedanken von dän Fient, un wan wie doa no horchen, daut jeft sea stoakje Enstalunk, woo daut es. Daut kjemt von dien Gloowen. Daut es soon kjliena Gloowen. Doawäajen horchst du doa no von soon Staut. Daut es, jleew ekj, sea to vejlikjen, waut Jesus säd. Wan jie soon kjliena Gloowen hauden, wudd hee fa ons veleicht sajen, dan wudd jie nich emma wada no daut horchen, waut Läajes sent. Wudd wie emma wada no horchen, wan wie ons loten dolrieten, nich? Daut kaun, even bloos von daut emma doa no horchen. Wie brucken nuscht aun Schlajchtet doonen, wie brucken nich schlajchte Läwes fieren, oba wan wie daut jleewen, de Soton bilt ons daut en, daut es daut met die es, dan lot wie ons wada gaunz binjen, daut wie nich weeten, wua han. Wan wie dan kjikjen, soo aus disa hia, un hee jleeft, hee haft daut aula oppjerieemt, oba daut diat nich lang, dan opp eemol fangt daut wada aun. Dan weet hee nich, na, hee docht, hee haud daut oppjerieemt, wuarom kjemt daut wada äwa däl? Wiels hee deed daut met siene ieejne Krauft. Hee denkjt doa nich aun, ooda hee haft soon kjliena Gloowen, hee jleeft daut nich, wan hee wudd Gott daut äwajäwen. Un wan hee opp eemol bat doa kjeem, daut hee kunn no Gott gonen met daut, un dan kunn hee doa han dreien, dan docht am opp eemol een Licht opp, oh, daut es waut daut meent, nich, met dise Bulb un doa han, doa docht een Licht. Dan opp eemol, dan kaun hee aunfangen to vestonen. Waut deit daut? Miene ieejne Krauft, dee kaun nuscht doatoo doonen. Dan kaun hee daut uk wajchmoaken. Un dan opp eemol, dan es daut aula wajch. Daut Begroowde, waut hee selfst deed, daut jeit wajch. Un siene Krauft woat jrata aun daut. Ekj well noch een kjlien bät wieda gonen met daut, wan et rät von The battle in your mind, sajcht et opp Enjelsch. De Fight aun mien Senn, aun miene Jedanken. Daut es een jeistelja Jericht doabennen. Dan haft hee foaken von daut runde Rad met dien Kjarpa, met dien Fleesch un de Seel un de Jeist enne Medd. Daut daut doa emma fight. Daut es daut nämelje Dinkj, waut wie kjennen bloos aun Jedanken han. Daut fight sikj emma jäajen eenen aundren. En Efeesa 6:12, doa rät et von waut doa aules es enne Loft fa schlajchte Dinja, waut doa romfleajen enne Loft. Doa sajcht daut, es dit: Wiels wie haben nich mau jäajen Fleesch un Bloot to kjamfen, oba jäajen jewaultje beese Jeista von de Himmelswelten un met Jewaulten un Harschoften von em Diestren, dee äwa dise Welt harschten. Paulus schrift hia, doa sent, wie brucken nich bloos jäajen Fleesch un Bloot kjamfen, wie motten uk noch äwa aul daut Schlajchte, waut hia enne Welt romflajcht, waut de Welt aules to beeden haft. Un wua emma wie komen dise Doag, wan wie onse Jedanken nich woaren faustnämen, du sitst dit un sitst daut un du fangst die daut aun jankren to loten un die sitt daut Schmock aula, waut doa es. Losten es een sea grootet Dinkj, waut doa es. Un daut sent aules dän Fient sien Spell, waut hee die well nenrieten. Un wan wie daut nich kjennen, soo aus hee hia en 2. Korinta 10,5 sajcht, wan wie nich woaren onse Jedanken faustnämen, dan woat daut waut mea jäwen doavon. Onse Jedanken woaren ons wua nenleiden, wua ekj un du nich woaren nen wellen. Wan wie nu mol denkjen aun, waut haft de Fient aules reed, toom mie un die en Jedanken nenstoppen un mie un die proowen fausttonämen doa. wan wie sajen, Fient haft eene sea groote Fabrikj met sea väl schlajchte Dinja reed, waut hee ons auntobeeden haft. Un hee woat uk väl loos. Wan wie doaraun denkjen, woo väl woat de Fient von daut loos, waut hee reed haft, om en ons nenschmieten, äwa de gaunze Welt, schlajchte Dinja. Sea, sea väl haft hee soont. Ekj jrebbel een bät äwa, waut wudd daut jratste sennen? Waut wudden de mieeschte schlajchte Jedanken sennen, waut hee loos woat, waut hee kaun en Menschen nenplaunten? Doa wudd veleicht een kjlien bät dolla aun Mana trafen, oba wie wellen sajen, krakjt Losten. Doa haft de Fient eene soone jewaultje Krauft aun, daut de Welt dise Doag oppjestalt es. Daut es soo open un soo driest un soo kloa un soo irjentwua hanjestalt. Un wan wie doa dan komen, un wie seenen daut, oba wie sellen daut faustnämen, wie sellen doa nuscht met doonen. Un daut es een groota Kjrich aun mie un die. Daut es väl mea aus daut. Losten es een sea grootet Dinkj. Oba fa aule Menschen es opp de Welt väl oppjestalt, waut de Fient reed haft. Un wan du wua kjemst, dee es reed, om die doa nentoschmieten, doa, kjikj mol, waut doa es. Un dan, waut doo ekj doamet? Sie ekj reed, om daut jriepen, faustnämen, un brinj daut bat doa, daut daut woat gaunz jehuarsom sennen to Jesus Christus, soo aus et hia sajcht. En de 6. Varsch, wie sent reed, aules, waut onjehuarsom es, to strofen, wan jie ieescht gaunz jehuarsom jeworden sent. Ieescht sajcht hee, wie nämen aule Jedanken faust, daut dee Christus jehorchen motten. Un dan sajcht hee, wie sent reed, aul daut Onjehuarsome, daut to strofen, wan jie ieescht gaunz jehuarsom jeworden sent. Dan sent wie reed doatoo. Soo lang aus wie nich jehuarsom sent, wie haben nich Gott aunjenomen, wie haben nich Jesus aunjenomen, wie sent nich von nie jebuaren, daut wie dee Krauft kjennen brucken, waut hee ons jeft, daut wie kjennen sienen Jeist brucken, om ons leiden, enne Städ ons leiden loten von de schlajchte Jedanken. Ons ieejnet Fleesch haft kjeene Krauft doaräwa. Wie sent gaunz halploos to daut. Krakjt soo aus hee daut kaun, wan hee ons aule Sorten aunjäwen deit un moakt ons opp waut jleewen, daut es eene Läaj. Wan wie een kjlien bät denkjen aun waut de Fient haft, woo väl un woo väl dee loos woat. Wan wie denkjen aun de Technology dise Doag, Phones, Computers un daut aula, wua Mensch bloos brukt een poa Klicks gonen doonen, dan es daut aula doa. Gaunz omsonst, sitt ons soo, es daut doa. Oba waut doo wie doamet? Es daut omsonst opp iernst, wan wie daut aula kjrieen? Wan wie ons doa nenloten un aul daut Schlajchte, waut deit daut? En de Ehe kaun hee sea väl doonen doamet. Hee nemt ons daut Läwen wajch, daut kjemt ons aul sea, sea dia. Daut Eheläwen nich well schaufen. Un daut kaun diene gaunze Famielje nämen. Daut kaun dee aule hinjren. Un waut hee noch kaun doonen, hee kaun ons daut gaunz uteneen brinjen, daut wie nich mea eene Famielje haben, waut väl woat dise Doag opp de Welt. Un woo dia kjemt ons daut? Wie denkjen veleicht jrod soo, daut es jo aul omsonst, oba wie betolen dän Fient sea, sea dia doafäa, wan wie ons aun soont nenloten. Väle Menschen haben äare Famielje gaunz veloaren doaderch. Un doa es nuscht diedret opp dise Welt, waut du velieren kaust, es daut. Wan dee die kaun wua waut mank doonen, daut du wurscht diene gaunze Buarerie velieren un hast nuscht, du must gonen met ladje Foten, hast nich to äten, nich to kjleeden, dan wurscht noch mau sea weinich loosjeworden jäajen waut hee die doa kaun doonen. Wie woaren nich soo denkjen, daut es nich een grootet, daut es aulemol deit, ooda daut es je doa aula, wan wie dan waut haben ons Phone, haben bloos waut et doa, woo wie daut wudden nanen, mau met een kjlien bät met Speel, dan es et meist aula oppjebroaken, dan kjemt et sea dia. Na, dan beeden see die een Plan aun, daut es soo un soo, een kjlien bät mea tolen, dan kost brucken soo väl to waut. Na jo, dan es et nu aul omsonst. Dan kaun ekj spälen soo väl aus ekj well doamet. Daut es wua ekj no han well, daut wie ons dan opp eemol veleicht kjennen soo enstalen, na, daut es hia omsonst. Ekj hab aul omsonst doonen. Oba waut de Foljen doavon sent, waut Soton doa haft oppjestalt, waut du velieren kaust, een sea, sea dieret Jeschenkj. Wäajen, wan du eene jesunde Fru, eene Famielje hast, doa es nuscht, waut mea wieet es aus daut opp dise Welt. Un wie moaken daut aula twei un krank un velieren aules. Daut es een Wajch, doa no to kjikjen, oba soo haft de Fient dusende Dinja oppjestalt opp de Welt. Un doawäajen, jleew ekj, es dit een sea wichtja Varsch, 2. Korinta 10, de 5. Varsch, wua et soo sajcht: "Nämt aul june Jedanken faust." Wua emma jie komen, wan jie waut aunkjemt, un auf jie nich weeten, saul ekj, saul ekj nich, nämt dee ieescht faust un doot dee priefen. Hee sajcht jo uk eene Städ, wie sellen aul de Jeista priefen. Dit es waut Soton mol deed to Eva. Eva wia bie Gott gaunz heilich, Adam un Eva beid. Un Fient wist, hee kunn doa nuscht aun doonen. Oba waut kunn hee doonen? Hee kunn dee opp eemol waut aunjäwen. Daut mott et daut. Wan jie soo un soo woaren, wan jie doavon äten, jie woaren bloos väl kjläakja bliewen. Wan see hauden äare Jedanken faustjenomen, hauden no Gott jehorcht, Gott haud an jesajcht: "Ät nich von däm Boom, jie woaren stoawen." Un see deeden, daut es wua see sikj leeten veleiden. En 2. Korinta 11:3. Ekj fercht, daut soo aus Eva von de hinjalestje Schlang veleit wort, jie uk em Denkjen kjennen veleit woaren un von june Oprechtichkjeit en Christus aufkomen kjennen. Soton es noch eena, dee deit ons vekloagen. Wie weeten, wie haben june Jeschicht en de Bibel von Hiob, nich? Hee jinkj dän vekloagen bie Gott, waut hee deed, un säd: Gott, du kaust dän aules wajchnämen, oba am saust du nuscht aundoonen. Un doa wort Hiob mol aufjeprooft, aus hee aufsajen deed. Wan wie dee Jeschicht gaunz derchläsen, Hiob siene Jeschicht von Aunfank bat en Enj, woo am aufjeprooft wort, un to gooda Latst noch eene Krankheit oppjelajcht wort. Un siene Fru säd to am: Fläak bloos mol dän Gott un dan stoaw mol hia wajch, wiels dee kjwält die soo. Un hee säd noch emma nich auf. Un waut kjrieech hee doavon? Hee kjrieech daut dobbelt trigj, wiels hee uthilt, waut hee haud jehaut, wan hee uk aules velua, wudd hee sien Läwen nich. Un daut sent Dinja, waut wie veleicht uk kjennen, wan wie nu denkjen aun, woo wie ons loten eemol faustnämen un wie velieren een Deel Dinja, wan wie nich bloos onse Fru un Famielje velieren, oba daut de Jemeenschoft un daut Goode, waut wie kjennen haben en onse Famielje, daut kaun Fient ons wiet wajchnämen, oba wie läwen doa weinich emma toop, haft hee ons aul sea väl wajchjestolen. Un Gott sajcht no mie un die, krakjt soo goot un luat, dreit junt mol om un komt trigj no mie, wan jie junt woaren hanjäwen, un horcht mol no mie, un enne Städ no dee Läajes, ekj well junt daut Dobbelde trigjjäwen. Daut kjenn wie haben, wan wie doa werkjlich aun jleewen. Soton jleicht goanich mank Weltmenschen to schaufen, sonda waut aulmol nich bekjieet sent un waut aulmol nich aun Gott jleewen. Doa haft hee kjeen Jefaulen aun, doa gonen mank. Hee jleicht soone, waut hee weet, waut opp iernst aun Gott jleewen. Doa jleicht hee siene Piel mank to schmieten un Päakren doa mank un toom de Menschen mootloos moaken. Wäajen hee weet daut. Wan hee dee kaun waut wee doa aundoonen, veleicht jäwen dee opp un dan kaun ekj daut näakjste noch un daut näakjste noch. Un dan opp eemol hab ekj dee wada bat doa, daut dee äwahaupt nich weeten, daut Gott werkjlich mie vejäft haft, ooda Gott mie werkjlich leeft. Un daut es wuarom hee soo väl dolla prooft aun ons Menschen, waut sikj Christen nanen, aus aun Weltmenschen. Doa prooft hee daut sea väl dolla auf un deepa auf. De Bibel rät noch wua von de Jewessen es stomp jeworden. Wie sellen een schoapet Jewess haben, wan daut Schwieet aunkjemt, wan doa wudd een Schwieet komen, un daut wia sea, sea fein aunjeschoapt, dan hab wie een schoapet Jewess, wan ons daut een bät aunschiet, dan fuaz feel wie daut. Daut es waut oajch. Daut es rein, aus wie ons Jewessen sellen haben. Un wan dise aundra, wan hee sikj lat met aule Sorten veleiden, un sien Jewessen es stomp jeworden, un doa kjemt noch een Schwieet no am, oba daut es gaunz soo, doa woat hee goanich soo rajcht aun. Daut es een stompet Jewessen. Ah, es goanich soo neiw, es goanich soo schlajcht. Un jeit wieda un wieda en sien Läwen un Jedanken. Daut rät wua von een stompet Jewessen kjrieen, wan wie woaren eendoont sennen, wie woaren schlajchte Jedanken fieren, un wie woaren läwen, eendoont läwen, dan woat ons Jewessen stomp. Un wie woaren daut schoap hoolen. Wan de Fient Pielen schmieten deit no ons, daut wie sea schoap reed sent un wie daut sea krakjt spieren kjennen, daut wie nich brucken een stompet Jewessen haben. Wan wie dän Heiljen Jeist haben, waut Gott sien Wuat es, dan hab wie daut stoakjste, schoapste Schwieet, waut jemols to kjrieen jeft, jäajen schlajchte Dinja to schaufen. Dan sent ekj un du stoakja, wie haben mea aus de gaunze Welt met aule Kjrichsreedschoft kaun auffangen. Wan dee kjennen väl ombrinjen hia opp dise Welt, oba daut halpt nuscht to ons Läwen em Himmel, toom ons doahan brinjen, toom ons Schatzen moaken em Himmel. Hee sajcht opp eene Städ noch, wie sellen ons nich mea beschaftjen om de Dinja, waut hia opp Ieed sent. Wie sellen denkjen un hecht kjikjen no dee Dinja, waut bowen sent, nich? To gooda Latst, de Fient well ons emma sajen, du hast jefält, du hast et nich rajcht jedonen, kjikj mol no hinjen, waut du jedonen hast. Gott siene Wieed sajen ons oba von onse Vegangenheit, daut Bloot Jesus Christus haft junt aula rein jewoschen. Un wan wie doa woaren aun jleewen, doa kjenn wie ons omhoolen, doa kjenn wie oppbuen, un dan hab wie eene Krauft, toom jäajen Dinja gonen. Daut es mau bloos, wan wie nich horchen no soont, waut faulsch es. Un wie nämen onse Schuldjefeel nich mea opp ons opp. Un wie doonen aun Gott sien Wuat ons hoolen. Dan kjenn wie ons aunfangen rein to feelen un stoakj to feelen, victorious, dan hab wie een Sieg jewonnen. Dan sent wie derch. Wan wie dän Heiljen Jeist aunnämen un wudden ons doavon leiden loten.